лъабжьэ дыдэу, ипэ дыдэу къызэрыщӏадзэр мы этюдхьэра. Арати, ахэр тщӏыуэ щыта, иджыпсту тӏэкӏу зэманым дыкъызэримыкӏымкӏэ нэхъ нэхъ зыпыдгъэуа тщӏын. Пьесэ дгъэувми, спектакль дгъэувми, мис абы щхьэ тӏэкӏу зыпыдгъэуауэращи, иджыри зэман дыщиӏэхэм дей къыдэддзурэ мыхьэр дощӏ. Ара иджыпсту тӏэкӏу моуэ. Дыкъотӏысри, мыхъуари псори зэпродухыж. Пщӏэшӏэ зэрытщӏу щытар. Ауэдэу иджыпсту къыщӏыдодзэри дощӏ. Алинэ, япэу уэ уокӏуэри бощӏ. Зыбогъэхьэзыр. Зы дакъикъэ удотри, а уи нэр апхуэдизу къысхуэмыгъэж, сомыгъэж. Мы этюдхэр псоми фӏы дыдэу фощӏэ, зы дакъикъэ узот зыбогъэхьэзырри, Алин. А ипэм пщӏа дыдэрари хъунущ. Уже а уи ошибкэхэр нэхъ хэз. И ручкэр щилъхьэжым зэ ирихьеӏуа быщӏа, зэ ехьэхыӏуа быщӏа, и непонятно, дей непонятно. Здэщыӏэ дэнэ? Иджыри, иджыри еуэ. Хэт иджыри? Математика ищӏ щӏэкӏынт. Унэм къэкӏуэжауэ математика ищӏ щӏэкӏынт. Итхри, итхри, гупсысэри, гупсысэри, итхри, итхри, аргуэру гупсысэри. Къыгурымыӏуэми. Иджыри, иджыри хэт? Псынщӏэу хэт? Давай. И анэм Камила зэжриӏащи, и анэм и уровеным зихъуэжт, аткӏэ зэм мис моду къызгуигъэж и сумкэри, япэм быкӏэ къызгуигъэжа, абы иужькӏэ зыгуигъэжэжри, аргуэру абы дилъхьэжа и тхылъыр, къызгуимыгъэжыжу. Сыт щытыр? Дэнэ къыздифхар мыр мыбы и комнату? Хьэ ауэдэу жыфӏа? Задание пэшым ищӏу щӏэкӏын. Хьэуэ, Школ дыдэрами тщӏам уи жыӏауэ къызыхэфхар. Хьэуэ, къыщӏэнами пщӏэнукъым, ауэ псоми дызэригугъар нэхъ очевидно дыдэу къыщӏэкӏынур и пэшрат. Хъун, къызгурыӏуа пэшу къыщыхъуа. Дэн дей сыт щытыр фэ фызэригугъэмкӏэ? Зэрызурэ, зэрызурэ. Алыхьым жиӏэм уи каналым деплъыну, Тхьэм жиӏэмэ, тфӏэфӏу. Иджы къэтщӏащи, ютубра жыхуэпӏар тфӏэфӏ дыдэу деплъынущ, мис мыхьэр псори ирехьэ. Сытыт и цӏэр, Лент, каналым? Моля видео. Моля, Моля видео жиӏи, ифтхи ютубым. Сыхуэзащ сэ абы а уи каналым зэрэ тӏурэ сыщымыуэмэ. Ну, зыхэсха а каналыр. Дихьэнщи, деплъыжынщ Алыхьым жиӏэм. Ди гуапэщ нобэ укъызэрыкӏуар, Левент, ди гуапэ дыдэ. Моду хьэщӏэ къытхуэкӏуэхукӏэ догуфӏэ, ди бжэр яхузэӏухащ сыт щыгъуи ди театрым. Фӏыщӏэ, фӏыгъуэ пхуищӏэ. Уи си гуапэм мыпхуэдэ ди щӏыбагъым ит лъэхъэнэр мыпхуэдэ яужь зэриту слъагъум щхьэкӏэ, иужькӏэ си гуапэс иджы мыхьэнэшхуэ къаруушхуэ иси, псоми пщӏэшхуэ яхузощӏыр. Мис сэ нэмыщӏкӏэ фэ нэхърэ сынэхъыжь, ауэ мис ди бзэр ныкъуэдыкъуэс. Ди щӏыбагъым къакӏуэ ди си сабийхэр иреу. Ар сэ сызпсалъэм урысыбзэ хездзэси, ар адыгэбзэ щызэум проценткӏэ пщӏыр ищӏэ, имыщӏэр апхуэдэс. Сытми, ди пкъыр мырас, пэжу жытӏэнмэ, дыщыгугъури мырас, мырас жызэри хэкурас. Араси, Псоми тхьэразэ къыхузокӏэ жызӏэнси. Тхьэм уигъэпсэу, ди гуапэ дыдэ Мухьэдин. Мыхьэри нобэ. Драгъэукъуэдейуэ. Жьыр жыг къудамэхэм ныхуэӏусэурэ мэдэхэщӏэж. Бзухэр пӏейтеящи, жыгхэми къимызэгъэж. Уи лъэр ушащ. Ухыхьэрэ уи лъэм зэ зебгъэужьамэ, гъатхэм и дахагъэм уи гур ехуэпщӏамэт. Къэуш. Ухуэныкъуэми къэуш, уузми къэуш, дахагъэм къыхуэуш. Бгъэзэщӏэну, зебгъэщӏэну, зебгъэщӏэжыну. Мэпсэ, мэпсалъэ, мэгу, мэгукъэкӏ, мэлъагъуныгъэ. Гуащӏэ ущӏэзэуну, мэ-адыгагъэ. Кӏэдыкӏуейркъэ хэкум псэ щӏэзытахэр? Хэку жиӏэу псэ щӏэзытахэр? Хьэкъ жиӏэу абы щӏэзэуахэр? Хабзэ жиӏэу абы щӏэпсэукӏахэр? Фэр хуэдэ дымыхъуауэ фи хьэкъ фымыгъэу. Хэку щхьэкӏэ псэ тыф дыхъужауэ, лъэпкъыр гъэпсыжыным маржэ дежауэ. ӏэнкуныгъэм ди лъэ ди бзэ къитхарэ зэлэжьыж дыхъумэ, фи хьэкъ къытхуэвгъэгъу. Игурэ и псэркӏэ и лъэпкъ тепӏэну, нобэми апхуэдэм ди Тхьэ дыщымыщӏэну. Зеиншагъэ зей адэкӏэ къэмыблэгъэну, лӏыгъэ къыткъуэмыкӏмэ, фи хьэкъ фымыгъэгъу. Вгъэхъам уэрэдыр ихьри ежьэжащ. И нэр къикӏыу къыфкӏэлъыплъ зы-тӏу къэнэжащ. Ди нэр къэплъа зэпыту, дауэми дыхэжеящ. Нахуапӏэр, пщыхьэпӏэр хэт зэхихыжын? Уэ доунэхъу жыпӏэкӏэ хэт зэхихыжын? Мэзкуу къалэ и Ут Плъыжьым Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏа Сыринэ адыгэ щӏалэгъуалэ театрым зыкъыщигъэлъэгъуащ. Абыхэм утыку ирахьат нарт эпосым щыщ хъыбархэр. Илъэс къэскӏэ ирагъэкӏуэкӏ тхылъ культурэм и фестивалыр зэхэтащ мэкъуауэгъуэм и щым щыщӏэдзауэ их пщӏондэ. Программэм хохьэр тхакӏуэхэм, артистхэм, макъамэтхэм я къэпсэлъэныгъэр. Сыринэ япэ адыгэ щӏалэгъуалэ театрым и джэгуакӏуэ ныбжьыщӏэхэри ирагъэблэгъат ӏуэхум хэтыну. Абыхэм зыкъыщагъэлъэгъуащ Урысейм ис лъэпкъхэм я таурыхъ лъахэ унэтӏыныгъэм. Быдэ Гуащэхъанрэ Пекъу Къантемыррэ нарт хъыбархэм щыщ пычыгъуэ къеджащ. Уи нарт шухэ, мафӏэншэ гъуэгу теувэ хэт щыӏэ? Уи нартхэ, фымыгухьэ, фэ мафӏэ фимыӏэмэ, мафӏэ фхуэзгъуэтынкъэ? Жеӏэри Сосрыкъуэ, и шабзэжьыр зэкъуедзри вагъуэдзэм ныхоуэ. Мафӏэр къыпылъэлъу уэху жаӏэу нартыжьхэм вагъуэ хъуаскӏэр къапхъуатэ. Ауэ вагъуэм и хъуаскӏэр псынщӏэ дыдэу мэункӏыфӏ. Мыункӏыфӏ мафӏэр къихьыну, ди Сосрыкъуэ лӏы къуапцӏэм и тхъужьеижьым дрец. Сыринэ щӏалэгъуалэ театрыр къызэригъэпэщащ адыгэбзэр хъумэным, абы зегъэужьыным телажьэ Адыгэ дуней фондым. Зэрызэхуашэсрэ илъэс фӏэкӏа мыхъуами, ныбжьыщӏэхэм яхулъэкӏащ спектакль ягъэуву ди республикэм и плӏанэпэ зэхуэмыдэхэм зыщагъэлъэгъуэн. Режиссеру абыхэм ядолажьэр Къанкъул Ислъам, Ут Плъыжьым деж актер ныбжьыщӏэхэм гукӏэ къызэджа пычыгъуэр абы игъэхьэзыращ пшыналъэ щӏэлъу, пхъэцӏычри хэту, джэгу защӏэкӏэ теплъэгъуэр екӏуэкӏащ. Къэрал унафэщӏхэр я дэӏэпыкъуэгъуу 2070 гъэ лъандэрэ екӏуэкӏ Урысейм ис лъэпкъхэм я бзэхэр хъумэн, литературэм зегъэужьын жыхуиӏэ проектым жыджэру хэтщ тхакӏуэ, усакӏуэ, драматург Къаныкъуэ Заринэ. Заринэщ икӏи Сыринэм и унафэщӏыр. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, театрыр къыщӏэунэхуари зытеухуари адыгэбзэр хъумэнращ, сабийхэри щӏалэгъуалэри адэ-анэхэри бзэм дегъэхьэхынращ. Мы зыхэта фестивалым я зэфӏэкӏ псори щагъэлъэгъуащ ныбжьыщӏэхэм, я япэ утыку ин ихьэкӏэр дахэ зэрыхъуам хуэдэу къапэщылъ гъуэгуанэри лъэщ хъуну ди гуапэщ. Джатэр кърех Сосрыкъуэм, иныжьыщхьэр фӏигъэщ, и щхьэр фӏигъэщри, и пщэхуэшхуэр хилъэфщ, иныжь хуэшхуэ къарууншэ шыныбэпхыу къыщӏипхэщ. Иныжь мафӏэр къызэдищтэри, нартхэм я деж къэсыжащ. Сосрыкъуэ мафӏэшхуэ нарт гъусэхэм яхуищӏри, нарт гъусэхэр хуэбэжщ Сосрыкъуэ яхэмыту, ди япэ зэи емыжьэну.